る前に敵軍を殲滅し、空母が基地に戻るための進路を確保せよ。こちら基地司令部、支援船が第一砲台に到着した。砲台を修理中だ。
ちら基地司令部、すべての砲台の復旧を完了した。遅延船は基地に戻る。Returning to ship. Enemy destroyer sighted.
Problem solved, sir.